kang nomor utawi sifat al-khamisatu yang nomor kelima lahu kadua Allah Ta'ala lahu kadua Allah Ta'ala lahu kadua Allah Ta'ala iku al-qiyamu bin nafsi sifat al-qiyamu bin nafsi iku al-qiyamu bin nafsi sifat al-qiyamu bin nafsi Igual dia mungkin menang binasi kelawan awak dheweke. Igual dia mungkin menang binasi kelawan awak dheweke ae bisa tegese kelawan date. Berdiri sendiri. Sifat yang nomor kelima adalah qiyamuhu binafsihi, artinya berdiri sendiri. Berdiri sendiri itu maksudnya apa? Wa ma'na hulan utai pengertiane al-qiyamu bin nafsi. Wa ma'na hulan utai pengertiane al-qiyamu bin nafsi. Yang dimaksud dengan al-qiyamu bin nafsi atau berdiri sendiri itu adalah iku al-istighna'u semugi. Iku al-istighna'u semugi. Garis miring tidak membutuhkan semugi. Iku al-istighna'u semugi. Tengah butuhkan Allah teh. Allah tidak membutuhkan apa anil mahalli wal mukhassis saking panggonan anil mahalli saking panggonan garis miring zat wal mukhassis lan kang khususaken wal mukhassis lan kang khususaken gara dalam huruf yang menciptakan wal mukhassis lan kang khususaken atau yang menciptakan. Yang dimaksud dengan Allah itu berdiri sendiri maksudnya adalah bahwa Allah itu al-istighna. Allah itu tidak membutuhkan dua perkara, tidak membutuhkan mahal atau tempat. Yang nomor kedua, Allah tidak membutuhkan yang menciptakan. Jadi berdiri sendiri membutuhkan tempat, membutuhkan menciptakan. Ya, ulangi lagi yang dimaksud dengan al-qiyamu bin nafsi pengertian dua. Pertama, la yaftakiru. Allah tidak membutuhkan la yaftakiru lidzat. Nomor kedua, la yaftakiru lil mukhassis. Allah tidak membutuhkan terhadap zat. Maksud tempat itu artinya zat. Dan Allah tidak membutuhkan terhadap mukhassis yang menciptakan. Ay al-mujid ya. Itu yang dimaksud dengan qiyamuhu bin nafsi teh. Ulangi deh, apa yang dimaksud dengan qiyamuhu bin nafsi? Berdiri sendiri. Maksudnya bahwa Allah itu istighna ay la yaftakiru, istighna itu tidak membutuhkan. Tidak membutuhkan apa? Tidak membutuhkan anil mahalli dari tempat atau zat. Yang kedua al-istighna anil mukhassis, tidak membutuhkan terhadap mukhassis yang menciptakan. Atau dengan bahasa yang lebih mudah, al-istighna ay la yaftakiru. Allah dan iftikar dengan butuhkan ilal mahali kana zat wala yaftakiru ilal mukhassis. Oke, Allah dengan butuhkan kalau kita makanya disebutnya berdiri sendiri. Nah, gitu. Apa sih yang dimaksud dengan mahal? Di sini ada kata-kata adil mahal, wal mahalu lan utawi mahal. Wal mahalu lan utawi mahal itu ada zat. Dimaksud ku mahal teh nyata zat. Jadi la yaftakiru al-istighna anil mahal teh ay al-istighna ani zat. Allah tidak membutuhkan terhadap tempat, maksud tidak membutuhkan terhadap zat. Hari eta cenah dimaksud mukhassis. Apa itu mukhassis? Wal mukhassis lan utai mukhassis air dimaksud mukhassis teh eta iku al-mujidu yang menciptakan. Jadi wal mukhassis ay al mujidi la yaftakiru ilal mahali ay ilal zati wa la yaftakiru ilal mukhassis ay ilal mujidi. Allah tidak iftikar terhadap zat dan Allah tidak iftikar membutuhkan karena
pencipta, tidak membutuhkan terhadap khusus al pencipta. Satu ya, oke. Nah sekarang apa sih yang dimaksud dengan perkataan Allah tidak membutuhkan terhadap zat? Pamakna. Apa yang dimaksud dengan pengertian Allah berdiri sendiri maksudnya? Pamakna kaunillahi, maka uti pengertian. Maka uti pengertian anane Gusti Allah. Maka uti pengertian anane Gusti Allah Ta'ala iku qaiman kang jumeneng. Adapun pengertian bahwa Allah itu maha berdiri, berdiri sendiri, apa pengertiannya? Pakana kauni maka uti makna anane Gusti Allah Ta'ala iku qaiman kang jumeneng. Iku qaiman kang jumeneng binafsi kelawan awak dhewe ka Allah. Ya, pengertian bahwa Allah itu berdiri sendiri kumaha maksudna? Kira maksudna iku ana usaha temene Gusti Allah teh iku ghaniyun kang semugi. Iku ghaniyun kang semugi. Allah teh maha kaya. Nah, maksud maha kaya teh ai kaya teh teu butuh ya. Ada dalam bahasa maha kaya itu berarti tidak butuh. Kalau Kang Anton hartanya ratusan miliar tapi masih butuh kene, itu namanya belum kaya. Orang yang kaya mah tidak butuh gitu ya. Komo jelema anu miskin mah jelas tidak kaya. Iku ana usaha temene Gusti Allah Ta'ala iku ghaniyun kang semugi. Gusti Allah teh yang tidak butuh. Tidak butuh apa? Andatin wa an mujidin gitu ya. Andatin saking zat yakumu kang manggon sapa Allah, yang bertempat sapa Allah biha kelawan zat. Pengertian Allah itu berdiri sendiri ya, artinya bahwa Allah itu tidak membutuhkan zat di mana Allah bertempat pada zat itu. Coba cara ngalakukan bahasa agak. Jadi Allah itu tidak butuh terhadap zat untuk ditempati oleh Allah. Andatin yakumu biha. Allah tidak butuhkeun kana zat yakumu anu mana Allah manggon dina eta zat, yang mana Allah bertempat pada zat tersebut. Allah tidak membutuhkan terhadap tempat atau zat untuk ditempati. Itu pengertian yakumu bilang bihi yang pertama. Allah ghaniyun an dzatin, tidak membutuhkan terhadap tempat atau zat yaqumu biha untuk ditempati. Gitu ya. Jadi pemacaran Allah tidak membutuhkan zat yang mana Allah bertempat pada zat itu. Atau kalau bahasa lempengna, Allah tidak membutuhkan zat untuk ditempati. Itu bahasa ringkas. Ditulis aja langsung ke bawah tadi lah. Kadang-kadang ngaji teh gitu, kaharti tapi saya capun nah gitu. Terkudu sering maksud kata-kata. Apa yang dimaksud dengan qiyamu bi nafsihi teh? Al annahu ghaniyun an dzati yaqumu biha. Artinya Allah tidak membutuhkan zat untuk ditempati. Lamun bahasa panjang, Allah tidak membutuhkan zat yang mana Allah bertempat pada zat tadi. Panjang T, jadi gambarnya Allah tidak membutuhkan tempat atau zat untuk ditempat. Beda jeung bodas, Pak Anton. Bodas teh ngabutuhkeun kana tempat. Di mana nempelna bodas teh? Tidak butuh Mang Anton. Nah, berarti bodas teh eta mah bukan goniun, tapi ia takiru butuh karena naon tak bodas teh andatin kana benda yakum biha, di mana bodas nempel kana eta benda. Teh elis awakna jangkung leutik. Tah eta jangkung leutik teh mangrupakeun perkara anu nempel dina zat teh elis. Atau wil utawi sifat towil teh yang nempel jeung manggon di dirina di data teh elis. Berarti eta jangkung teh bukan goniun tapi ya takiru eta mah ta ari Allah mah teu kitu.
Allah mah enggak demikian. Allah mah tidak membutuhkan terhadap zat untuk Allah tempati. Kata disebutkan qiyamu binafsihi, mandiri, berdiri sendiri. Disebut berdiri sendiri tidak membutuhkan zat untuk ditempati. Kita nomor kaduana wa ghaniyun an mujidin. Juga Allah teh goni, maha kaya, semugi. Wa ghaniyun lan semugi anu didin saking kang maujudakeun. Dan Allah teh kaya, maksud kaya teh tidak membutuhkan an mujidin dari yang menciptakan. Allah teh teu ngabutuhkeun ka anu nyiptakeun, da justru Allah yang menciptakan. Naon sababna Allah teu ngabutuhkeun ka anu menciptakeun? Lantaran li'annahu huwa al-mujid, karena Allah lah justru yang li'annahu karena satamane Allah Ta'ala wa ya Allah iku al-mujidu kang mau judakan bil asyai kadue piro-piro perkara. Lantaran justru Allah wujud ke pirang-pirang perkara. Taetan pengertian dia muhu binaf ini Allah wujugi dan bakom mukhalafatu lil hawadisi qiyamu binafsihi. Nah itu ya, qiyamu binafsihi. Nah itu. Jadi maksud qiyamu binafsihi itu apa? Dua. Pertama, ghaniyun 'an dzatin yaqumu biha. Kedua, ghaniyun 'an mujidin li'annahu wal mujid lil asya. Allah teh maha beunghar hartina teu ngabutuhkeun. Pertama, teu ngabutuhkeun karena zat yang Allah tempati. Yang nomor kedua, tidak membutuhkan terhadap yang menciptakan karena justru Allah menciptakeun. Kurang tatang susunkeun bahasa nak yang hilang diajar. Nah, tentang apa yang dimaksud dengan dia mau bilang sih? Ayat dengar ya? Oh, udah dengar Pak. Yo, dengar juga. Terus tarik. Yang belum punya tulis ya. Etan. Apa yang dimaksud dengan dia mau bilang sih? Yang dimaksud dengan dia mau bilang sih ialah al-istigna semugi atau tidak membutuhkan dari sebuah Ya, tulis untuk bisa tulis yang bersangkutan. Pengertian qiyamu binafsi ada dua. Pertama, annahu ghaniyun an dzatin yaqumu biha. Artinya Allah tidak membutuhkan zat untuk ditempati. Kedua, annahu ghaniyun an mujidin. Allah tidak membutuhkan yang menciptakan. Kenapa? Li'annahu wal mujidu lil asya. Karena Allah sendirilah yang menciptakan. Berapa? Pengertian qiyamu binafsi ada dua. Pertama, annahu ghaniyun an dzatin yaqumu biha. Allah tidak membutuhkan zat untuk ditempati. Nomor kedua, wa annahu ghaniyun an mujidin. Allah tidak membutuhkan yang menciptakan. Kenapa? Li'annahu wal mujidu lil asya. Karena justru Allah lah yang menciptakan setiap perkara. Pengertian yang mau binafsi ada berapa? Pertama, Allah tidak membutuhkan tempat untuk ditempati. Yang kedua, annahu ghaniyun an mujidin. Allah tidak membutuhkan terhadap yang menciptakan. Kenapa? Karena li'annahu huwa mujidu li asya'i. Karena Allah lah yang menciptakan terhadap suatu perkara. Setiap perkara karena justru Allah lah yang menciptakan setiap perkara. Bagaimana pengertian qiyamu binafsihi? Ya. Pengertian qiyamu binafsihi adalah pertama, annahu ghaniyun 'an dzatin yaqumu biha. Allah tidak membutuhkan zat untuk ditempati. Nomor dua, wa annahu ghaniyun 'an mujidin. Allah tidak membutuhkan pencipta. Kenapa? Li'annahu ta'ala wal mujidu lil asya.
karena justru Allah lah yang menciptakan setiap perkara. Tahun ini kayak dihanap diterangkan. Kunaon Allah tidak membutuhkan apa mana dalilnya Allah tidak membutuhkan terhadap tempat terhadap zat ya itu dihanap wadalilu lan utawi dalil ala annahu ta'ala ing atase satemene Allah ta'ala iku qaimun kang berdiri iku qaimun kang jumeneng binafsihi kelawan awak dheweke Allah. Adapun dalilna anu nuduhkeun bahwa Allah teh berdiri iku antakula yen ta ngucap sapa sira. Kenapa diberi takula? Karena kemasukan amil nawasib itu adalah fi'il mudhari, kirina kemasukan huruf mudhari'an sibti hurufinati haitsulima uril ma'ani tadi mudhari'an wal huruf mudhari'an yaitu rupiatan non serta hamzah. Iku anta kula yen tang ucap sapa sira iku anta kula yen tang ucap sapa lau kana Allah taala indahu lau kana Allah taala lau kana lamun ana sapa Allah taala Gusti Allah taala iku mutajang kang ngabutuhkeun iku muhtajang kang butuhakeun ilal mali maring panggonan lamun seug Allah teh ngabutuhkeun kana tempat tegas nama Allah ngabutuhkeun kana zat seperti beureum butuhkeun ngabutuhkeun kana bibir beureum atau bodas ngabutuhkeun kana tembok warnana bodas nempel di tembok gitu. Lau kana Allah Ta'ala lamun ana sapa Allah iku muhtajan ngabutuhkeun ilal mahali maring kalau toh andai kata ya bahasana kalau toh Allah teh ngabutuhkeun kepada tempat maksudnya aidatin tegese ngabutuhkeun kana zat yakumu kang manggon sapa Allah biha kelawan zat lamun sudah Allah teh ngabutuhkeun kana zat tempat bertempat yang Allah tempati seperti ngabutuhkeun anak bodas kana zat kana tembok ngabutuhkeun anak beureum kana bibir beureum berarti bibeureum teh nempel di bibir ngabutuhkeun jangkung ka teh hulan jangkung nempel di teh hulan gitu. Allah jangkung deui awal karunya Allah kina saung jangkung panjang jungjang harese hasil panana isti jangkung panjang lenjang harese kepanana tubruk luhurna handap teu tubruk handap luhurna Allah gitu nya aya zatin tegese zat yakumu kang manggon apa sapa Allah biha kelawan zat maka kang taqoro kaya oleh butuh opal bayadu bodas opal bayadu putih ila zati maring zat sakumaha bodas ngabutuhkeun kana zat bodas ngabutuhkeun nempelina kertas bodas ngabutuhkeun nempelina tembok bodas ngabutuhkeun nempelina huntu allati kang yakumu ngadeg atau jumana opal bayad biha kelawan zat seperti halnya putih membutuhkan terhadap zat di mana putih nempel pada zat tersebut. Tah, lamun Allah teh ngabutuhkeun kana zat, kana tempat, maka bagaimana? Lakana berarti Allah sarua jeung bodas. Betul enggak? Berarti Allah teh sifat sama dengan bodas, bukan zat kalau begitu. Lamun Allah butuh kana zat berarti Allah teh kawas bodas, butuh kana kertas kawas bodas, butuh kana teh berarti Allah teh kalau
itu mah dinamakan sifat seperti bodas dinamakan sifat, bukan dinamakan zat. Betul tidak? Dan usok nempel di perkara sejen mah disebutna sifat, bukan zat. Laka nama kayak tinana sapa Allah iku sifatan sifat kama anal bayogo kaya oleh saat temene bodas masalah ay umat silulaka masalah iku sifatan sifat sakumaha bodas eta teh mangrupakeun sifat dasok nempel dina zat. Jadi nu nempel dina zat mah karena sifat lain zat, maka Allah berarti ari kitu mah Allah oge adalah sifat dan suka nempel pada zat. Ngerti teh? Andai kata Allah teh membutuhkan zat, berarti Allah teh adalah sama dengan putih yang suka nempel pada zat. Ari putih itu namanya apa? Sifat. Berarti Allah adalah sifat. Kenapa Allah dikatakan sifat? Bohongan sok nempel pada zat. Karena yang suka yakumu bidzati, yang suka nempel pada zat mah itu disebutnya sifat. Pertanyaan anak, bisakah Allah disebut sifat? Tidak bisa, karena Allah bukan sifat. Justru Allah yang memiliki sifat, bukan sifat tapi yang muttasifun, yang bersifat. Wallahu ta'ala Gusti Allah Ta'ala ikulah yasihu rasa ikulah yasihu tasa upaya kuna ya ta'ala sapa Allah itu sifat dan sifat. Allah itu bisa disebut sifat. Namun sebabnya karena Allah itu yang bersih gitu. Ari mang anu teh bodas atau yang memiliki sifat bodas. Li'annahu karena Allah Ta'ala itu mutasifun anu kasifatan disifat kalau sifat. Allah mah lain sifat tapi mausuf atau mutasif. Ada sifat yang mausuf beda enggak? Beda. Jangkung lain mang lain teh wulan lain yang beda. Lain yang sifat menempel di teh wulan. Tuh, jadi Allah mah tidak bisa disebut sifat karena Allah adalah mutasif di sifat. Lain sifat tapi mutasif di sifat apa ya yang memiliki sifat. Mobil jeung Mang Anton, ari mobil teh Mang Anton lain mobil mah mobil, ari Mang Anton pemilik mobil gitu kan. Sifat jeung pemilik sifat sama enggak? Beda. Jeung udah beda tuh dua. Wasifat lan utawi sifat iku latatasifu sifat ari sifat itu bisa disifatkan ku sifat. Karena itu maka Allah berarti bukan sifat. Wasifat lan utawi sifat iku latatasifu ora bisa kasifatan apa sifat disifat kelawan sifat. Jadi palaisa maka orang memang sapa Allah Ta'ala itu disifatin kelawan sifat gitu kan. Eta alasan bahwa Allah tidak membutuhkan terhadap zat. Artinya Allah berdiri sendiri, artinya tidak membutuhkan terhadap zat. Karena kalau Allah membutuhkan terhadap zat, berarti Allah itu sifat. Sedangkan Allah bukan sifat, karena Allah itu adalah muttasifun sifat, bukan sifat tapi muttasifun sifat. Anu kasifatan. Jadi melakukan Allah sifat, pasti Allah mau bisa disifatan. Sementara kenyataan Allah itu bisa disifat, berarti Allah itu bukan dalam Allah tuh bisa, lamun Allah teh sifat pasti Allah mau bisa kasih lantaran as-sifat la tantasifu bisifat. Sifat mau bisa disifatan dan justru mana menyifatan. Jadi Allah mau bisa disifatan, mata bisa disifatan berarti Allah teh lain sifat. Naon atuh mustasifun anu kasih sifatan. Baik itu betul. Walau yuttaqara alasan kedua, walau yuttaqara lan lamun butuh sapa Allah ila mujidin maringkang maujudaken yujidu kana maujudaken sapa mujidu ing Gusti Allah. Ya. Lamun sega Allah teh ngabutuhkeun kanu nyiptakeun gitu ya. Imam geus disebut ieu teh geus umum kana teh ulang gitu teh da daur jeung tasalsul. Berapa lamun daur teh? Mang Yudi nuju naon, nuju ngagali lobang. Keur naon ngagali lobang kena keur melak jauh. Ambe naon, ambe buahan di alat jauhna jadi gede tanaga. Keur naon tanagana, keur ngagali lubang.
Ampe naon ngagali lubang, ampe bisa melak jauh, dipelakeun cauna geus gede, dialak cauna kidaha jadi tanaga. Keur naon tanagana keur ngagali lubang, keur naon ngagali lubang keur melak jauh teh aran kitu naon? Naon muter we di dinya muter. Aya tasal semua kumaha? A butuh kasih B butuh kasih C butuh kasih D butuh kasih si butuh kasih si butuh kasih G dan seterusnya. Terus naruntuh ya Allah tungtungna gitu tasal. Lamun Allah ngabutuhkeun kanu nyiptakeun pasti eta nu nyiptakeun teh butuh kanu nyiptakeun deui, nu nyiptakeun deui pasti butuh kanu nyiptakeun, nu nyiptakeun deui pasti butuh kanu nyiptakeun deui. Terus ila malamiha jatan dikawu tungtungna nu kitu disebutna tasal. Allah butuh ka mujid, mujid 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 butuh ka mujid. Tungtung euy eta kitu ngaranna tasal. Lakana mangkayatina nasaballah iku hadisan kang anyar wa muhdisuhu lanana apa muhdisuhu kang anyarakeun wa muhdisu lanana apa muhdisu kang anyarakeun muhdis iku yakunu ana sapa muhdis iku hadisan anyar wa yalzamulan tetep apa daur awi tasalsul pasabata lamun daur jeung tasalsul teh mustahil berarti Allah teh goni anu kitu mah gitu. Pasabada maka tu tetep pokona satemene Allah taala wa ya Allah taala iku al-ghaniyu zakang sumugi maka tetaplah maka jelaslah bahwa Allah itu zat yang maha kaya secara mutlak. Artinya naon secara kaya secara mutlak tidak membutuhkan kepada yang lain. Aya goni untaga sekang sumugi an kulit syait saking saben-saben widi-widi. Sebab nu ngaran kaya teh pengertian kaya teh naon artina didul faqri tadi nasarana aya. Nu ngaran beunghar kaya itu didul faqri tebalikan daripada fakir. Eta kaya teh terbagi dua. Aya Dorbani ahadum yatimul hajat, tidak punya kebutuhan, tidak punya hajat, sama sekali tidak punya hajat, tidak punya kebutuhan intifa'uha bi jami'iha, sama sekali tinggal dibagi kita intifa'uha bi jami'iha, sama sekali intifa sepi na hajat bi jami'iha kalawan sakabehane hajat. Teu ngabutuhkeun, tidak punya hajat sama sekali. Teu boga kabutuh gitu ada hina mutlak. Seperti Allah mutlak tidak butuh sama sekali, ya. Emang Allah cenahkan Gusti Allah di Al-Qur'an wa ma'alatul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak semata-mata kami menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Berarti Allah itu butuh disembah. Oh, itu pengertiannya bukan untuk Allah tetapi untuk kita agar kita ini selamat dunia akhirat. Maka mana yang diciptakan ku Allah teh pikeun ibadah lain Allah yang diibadahan. Paham betul? Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afqar qalbi rajul wahid. Kalau toh orang awal sampai akhir, orang yang baik ataupun yang tidak baik, semua takwa semua kepada Allah Subhanahu wa taala, itu tidak akan menambah kerajaan Allah. Karena ketakwaan bukan untuk menguntungkan Allah, ketakwaan itu untuk menguntungkan kita sebagai hamba Allah. Nah, lantaran Allah nyiptakeun surga jeung neraka. Tah eta surga Allah teh bisa diasupan kurang lamun urangna bertakwa. Lantaran diundangkeun al jannatu uiddat lil muttaqin, maka diciptakeun manusia keur ngasiat surga. Saur Gusti Allah teh pati-pati kami ngajadikeun maneh tah jelema jeung jin kecuali bikin ibadah lain supaya Allah disembah, lain supaya mana asup
surga. Dalam hayang asup surga mah moal bisa kecuali dengan cara ibadah. Gitu. Al jannatu 'indas lil muttaqin. Gitu. Saya lanjutkan penyampaian. Apa yang dimaksud dengan ghina mutlak? Ghina mutlak itu artinya tidak butuh, tidak memiliki hajat sama sekali. Ayo ghina muqayyad. Apa ghina muqayyad? Wa amma ghinal khalqi, adapun utai sugih makhluk, seperti contohnya manganton kaya, itu sugih nama makhluk tah kaya di situ mah kaya nama makhluk mah eta ghina muqayyad. Dak sana aja disebut beunghar oge mah tetap butuh manusia mah. Justru semakin manusia kaya, manusia mah semakin iftikor, semakin butuh. Coba perhatikan di beunghar. Mang anteng ketemu tuh ka pembantu bisa dikerjakan kesorangan. Jelema beunghar sawahna puluhan hektar butuh pembantu. Wah, sok lamun teu pembantu mah teu bajir teh tawa gitu. Ya, semakin kaya semakin butuh, semakin kaya semakin butuh. Kita itu adalah makhluk yang lemah. Artinya lemah itu pasti butuh kepada orang lain. Coba aja kita sekarang lagi duduk kita membutuhkan orang lain. Apa contohnya? Pakai baju, baju menang saha, menang batur, betul nggak? Menang pakai sarung, maknya mangaton diuk tetaranjang, temakai nanaon, itunya teh ulang, diuk. Sedang membutuhkan pertolongan orang lain. Lamun diuk temakai kerudung mata rame bareng santriin gitu. Teh nila oge butuh kepada orang lain, eta nulis menggunakan pulpen, pulpen menang saha. Itu berarti eta namanya sugih tapi sugih muqayyad. Bahwa mangkal tiafinal khalqi kuhinan muqayyadun sugih tak muqayyad. Aya an syai'in duna syai'in terbutuhkan hiji perkara tapi butuhkan usaha. Betul enggak? Aya an syai'in tegese saking suwi-suwi duna syai'in orangna suwi-suwi. Tidak butuh ini tetapi butuh kepada yang itu. Itu namanya ghina muqayyad. Ta'awwama ghina mutlaq fasabata annahu ta'ala huwal ghaniyul ghinal mutlaq. Wallahu lanu te Gusti Allah iku tawalla muga-muga iku ya tawalla muga-muga wasani sapa Allah hudaka iku doakan sira. Semoga Allah memberikan hidayah padamu. Al-Syifatul Sadisatu wallahu a'lam bishawab. Allah ya Allah